Deputada Fretilin Maria Angélica Rangel responde ba Prezidénsia no prontu ba tribunál. Iha segunda ne'e liuhusi reuniaun plenária, deputada husi bankada Fretilin Maria Angélica Rangel responde ba komunikadu husi Prezidénsia Repúblika ne'ebé temi nia naran no akuza nia la respeitu, inklui uza liafuan atan. Iha nia intervensaun, deputada hateten nia ko'alia tanba konsidera iha problema sira ne'ebé presiza esklarese, inklui kazu pasaporte diplomátiku ne'ebé tuir nia fasilita ba sidadaun xinés ida ne'ebé nia liga ho máfia. Tanba ne'e, deputada ne'e afirma, se prezidente deside lori kazu ne'e ba tribunál, nia parte prontu atu hasoru prosesu legál no aprezenta nia pozisaun. Prezidente, ha'u sita tuir de'it Prezidente nia Repúblika ninia linguajen kuandu iha kampaña nia dehan nune'e. Ha'u hakarak ba prezidente naran katak prontu leba pasta señór Xanana nian. Ha'u sita tuir de'it naran linguajen prezidente nian. Maibé, ha'u sala fali, mas ha'u hakarak husu linguajen apropriadu ida ne'ebé mak atu deskreve ba señór prezidente rasik. Ha'u hakarak husu dehan linguajen apropriadu ida ne'ebé mak atu deskreve ba señór prezidente. Señór prezidente mós dehan katak, ho señór prezidente, ho señór Li Jianfang ne'e, dehan katak atu lori ha'u ba tribunál. Ha'u prontu. Ha'u prontu, naran katak hotu-hotu prontu ba tribunál. Ha'u prontu, naran katak hotu-hotu ba tribunál. Aleinde ne'e, deputada husi bankada governu CNRT husu Prezidente Parlamentu Nasionál atu iha devér kontrola deputadu sira ne'ebé hasai liafuan la respeitu iha plenária. Maske nune'e, Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay hateten, linguajen hirak ne'ebé deputada sira temi reuniaun plenária fila ba edukasaun ida-idak nian. Ne'ebé ha'u la'ós inan ne'e para hanorin deputadu ida-idak. Bankada ida-idak mak tenke eduka deputadus ne'ebé mai husi bankada ne'e rasik ne'e. Se doutór Mari Alkatiri mak ko'alia duni iha plenária ida-ne'e. I ha'u kaer ba liafuan doutór Mari nian. Ne'ebé dala ida tan, ita apela para uza linguajen mamar, mas ita sai nafatin, ha'u la hatene ita atu bá ne'ebé. Ne'ebé, ita adultos e vacinados, sabemos o que queremos, demokrasia labele uza sala. Ha'u hanoin debate iha GMN TV fó mensajen ke klaru tebetebes. Ida-idak nia papél. Ha'u lamenta, maibé Señór Presidente da República foi eleito i nia unipessoal pelo povo. Lembra katak iha loron 29 fulan Abríl tinan 2026, Prezidénsia Repúblika fó sai komunikadu ida hodi rejeita akuzasaun husi deputada Nina Rangel ne'ebé liga prezidente ho máfia no pasaporte diplomátiku, konsidera alegasaun sira-ne'e difamatóriu no la iha evidénsia legál. Tanba ne'e kazu ne'e sei trata liuhusi Ministériu Públiku. Adriano Verdial, Luciano Amaral, GMN.